Yang pertama, kita cuci bersih ayam dada filet. Aku memakai 1 kilo. Kemudian kita peras air jeruk nipis atau boleh air jeruk purut. Aku menggunakan 2 buah jeruk. Siapkan juga masako rasa ayam. Kemudian kita tabur masako ayam 1 saset ke dalam ayam. Aduk ayam sambil sedikit ditekan-tekan supaya bumbunya meresap ke dalam ayam. Lalu kita tunggu hingga 30 menit. Panaskan minyak yang cukup banyak, lalu goreng ayam di dalam minyak sampai ayamnya tenggelam, supaya ayamnya matang dengan sempurna. Jangan lupa diaduk sambil dibalik-balik ayamnya, supaya dia tidak matang sebelah sisi. Angkat ayam jika sudah matang, kemudian kita suwir-suwir ayam.